Olo kwaye wamkelekile kule chaneli. Ukuba ulilungu siyakwamkela. Ukuba umtsha apha singayivuyela inkxaso yakho ukwandisa olu sapho. Chofa apho usubscribe. Amagcina, Chamela, Helushe, Ncancashe, Magwebelikhula, Malambedlile, Nokwindla, Tyhopokaphatho owatshaphatheka eQonqa, Gabulikhula, Malambayendle, Atyigusha athi ziziduli zethafa, Nxeko, Butsolo beentonga, Dlelanga, Ntlonipho. Imbali yezi ziduko ayicaci kakuhle kuba kukho izimvo ngezimvo ngale mbali. Kukho ababhali abathi zisuka kumlibo wamaXhosa, nangona kungacaci ukuba zizalwa ngubani phaya emaXhoseni. Utata uMpumelelo Makuliwe uthi amagcina asuka kumlibo wamaXhosa. Kuthiwa ayazalana namanqabe. Kuthiwa aba bantu bakhe bagciniswa ngamaXhosa amangcwaba asemaMpondweni, elikaTogu, eQhokoma, eNgqeleni, nelikaNgconde eCumne. Xa silandela umnombo wamagcina kuthiwa umgcina uzala uChamela, uChamela ozala uGadlume, uGadlume ozala uBhili, uBhili ozala uPhatho, uPhatho ozala uTyhopho, uTyhopho uzele uMpangele uNdlunkulu, waze wazala uGecelo indlu yesibini, waze wazala uMhlontlo indlu yesithathu. uMpangele uzala uMhlaba, uMhlaba ozala uZwelixolile. uGecelo uzala uMalangeni, uMalangeni ozala uNgonyama, uNgonyama ozala uDaluhlanga. uMhlontlo uzala uValelo, uValelo ozala uGwebindlala. Amagcina ke namhlanje aziinkosi phantsi kwesizwe sabaThembu. Ibali lamagcina siza kulilanda ngokubaliswa kwalo ziingcali ngeengcali ezazi iimbali zabantu abantsundu baseMzantsi Afrika. uZanoxolo Khobo ongumgcina kwimbalelwano yakhe owayenzela okaMakuliwe ngo-2002 wasichaza ngolu hlobo esi sizwe. Amagcina la sisizwe esiphuma kumaXhosa omthonyama. Yiqaphele le nto xa umgcina nomyirha benza umsebenzi, nokuba baqaba umntwana benza into enye. Amagcina azalwa yintombi yomthwakazi. Le ntombi yafunyanwa ehlathini nodade wayo uTiya, yona ingutiyazana. Le ntombi yayintle kakhulu, nto nje inebele elinye. Yiyo le nto sithi xa sinqula singoononkwindla, umfazi obele linye, phesheya komlanjana, ooChamela. Le ntombi yagcina endlwini yayo eyodwa komkhulu. Kuthe kanti umhlekazi umana etyelela le ntokazi, yaze yabonwa sele inzima. Izele iduna uNokwindla. uNokwindla uzele izindlu ezimbini, uyirha indlu enkulu, noChamela ekunene. Aba bantu babizwa ngokuba ngamagcina, kuba ngabo ababegciniswe ngamaXhosa amangcwaba. Kuthe kuba uyirha eyinkulu yamagcina, akwavisiswana ngezinto ezithile, zatsho zohlulelana ezi zindlu zamagcina, zatsho zambini. Kwatsho kwakho ekayirha nekaChamela. Ezi zindlu bezidibana xa zenza imisebenzi, kangangokuba nanamhlanje ukuba uChamela akanayo inkomo yentambo uyixhwitha emayirheni, ngokunjalo namayirha.
OXhamela ke yayingabazingeli, yiyo lento xa kunqulwa uXhamela kuthiwe ngoMalambendle adla inyamakazi. Esi sizwe sasizibulala ngobugorha, ukanti abanye basazi njengamasela. Yiyo lento uva umgcina esithi xa enqula, into yomuntu yeyami, igusha sisiduli sethafa, ibhokhwe ngumnqabaza wehlathi. Xhamela. Ekunyangeni siyazibalula esi sizwe, ukanti saziwa kakhulu njengesentwaso. Siyazibalula ekwenzeni izixhobo, yilento kuthiwa ngoobutsolo bentonga. Umba wobumpondomise nobuthembu uza ngolu hlobo. Esi sizwe besinomsebenzi wokulinda imihlaba ekungcwatywe kuwo iinkosi zamaXhosa. Lo msebenzi besiwenza namanqabe. Aye ohlukana nalo msebenzi esakube esi sizwe esikhulu aneenkosi zawo. Ngexesha kufika abaThembu, baye bamelana, baye baqala ukwendiselana. Ibekho ingxabano ngexesha likaNgubengcuka, ngokuthi athimbe oonozakuzaku ababeye kucela intombi apho kuloo mzi wabaThembu. Abanye babulawa ngokweyeliselwa. Kuye kwaphela ukwendiselana kwezi zizwe. Ezi ziganeko zonke zenze ukuba amagcina aziwe ngobumpondomise engengawo nangobuthembu engengobaThembu. Ngexesha lamaMfengu zibe ninzi iingxabano ezasukela ekubeni abelungu basebenzise amaMfengu ukufaka iimfundiso zabo.